Apocalipsis capítulo 9. Te lluebal chul abate la yokesin te okese. La kil ay ech ay kweltel tachulchan te kotas bate balumilale. Te eke akbotas kap te siabe ils ti il te shabe. Hishla sambes te shabe. Te imolokel tel chail te hichilel te bitil chailel te mukul ornoe. Te chalele ikub yuun te kale. Sok ik mashantik nash abah te kinale. Tabay te chaile, loktel kulubetik te te vilik bael tas pamal te balumilale. Akbot jipik ta tiav hichbitil yashtiavanik tabalumilal te tseketike. Albotik mandal te mabaya yutzinik te akiltik te ay tabalumilale. Sok spisil te bitik yashchik tabalumilale. Sok spisil te tike. Hanashmeya yutzinik te hichipal ansviniketik te mabayi cho seyoik tastibaik yuun te diose. Hauk meto, maba akbotik te yasmilik tak ashel te ansviniketike. Ha nash akbot tasventaik te yayakbei ashuk svokolik web u. Te shkushul te stiavike. Ha pahal sok te shkushul stiav te tseke. Te bi ora hich yashkot tapasele, yameskans lahelik te ansviniketike, hauk meto, maba yastaik, manchuk te meyotanuk yaskans lahike, hauk meto, yasham bael tastoholik te lahele. Te kulubetike hichilelik te bitil kabayoetik te chapalik yuun gerrae. Tas holik ay bila hichilel te bitil corona te pasbil ta oroe. Te sit yelavike pahal jirel sok sit yelav ansvinik. Te sotil sole pahal jirel sok sotil sol ans. Te sbakel yeike pahal jirel sok sbakel ye te leon chohetike. Ais mahkil yotanik te pasbil ta in jilel. Shpumumet nash yashkopo te shikike. Hich te bitil shpumumet nas kop yahkaitik payal karetaetik nitbilik ta kabayoetik te animal yash ochik ta gerrae. Ais neik hich bitil sne te tseke te yashtiavanike. Akbot tas ventas neik yutzinel huepu te ansviniketike. Sok aihtul ahvalil yunik te has ventaine te shabe. Abadons bil ta hebreo kop, sok Apolions bil ta griego kop. Kashish tesbakumul voklahele, aitos kanshan chakum voklahel. Tesvakebal chul abate, la yokesin te okese. La kais tohol te ay macha kopo ta yolelal te chanchish hulubil, te ay tas katehi mahtanil te pasbil ta oro, te ay tas tohol te diose. La kais tohol te hich albot te svakebal chul abat te yicho okese. Koltaya bael te chantul chul abatetik chukurik tabay timu ka Eufrates. La yud, hich kolik bael ta chukel te chantul chul abatetike. Sventa yuun yashbas milik te maoliluk te ansviniketike. Melel hasventail te chapalike. Hato te meyasta te bi ora, sok bi kalil, sok bi uil, sok bi havil te yashkota pasele. Sok lakais tohol te haitul soldado ayunik te kahatik ta kabayoe.